Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta Anton pen. Jilang so barika terona rong arada tu mahin pen cleared up English LP school patu aklamalong karbi ningkan kimi katalon pon. Lakha krei silang per constituency ke parlo jilang so khabaralong jilang so barika terona rong arada tu mahin pen cleared up English LP school patu aklamalong karbi ningkan kimi katalon pon. Pini thang ni phai si arni jilang so barika terona rong arada tu mahin pen cleared up English LP school patu aklamalong karbi ningkan kimi katalon ponalong cepater pipon laki barika terona rong kacerabdun rison imso terang lapen mirjeng cutikia terang atau mahin pen si karbi ningkan kimi katalon pon lason si jilang so barika terona rong arada tu mahin pen adon tinta dihin mate tangka cirung cereksi karbi ningkan kimi katalon pon labangso ningkan kimi katalon ponalong kepathu parong rositami padupon ada por phai keba por pen thongno beki kat bab thali ke ap sonsuri ka chibo keng dongdang ke kat ka chepati hai hui bipono lapen ajo por pen pusitami lunka namalin bipon lapen jilang so barika terona rong arada to mahin pen jilang so cleared up English LP school pathu aklamalong prap jin pen open stage ang pipon bek thapusi KAC EM mate local MSC madhuram lekthia phan tuning ripon lapen kiju na langsa tami nang pipon bek thaputha puthot tuning ripon thu barika terona rong long mi karbi ningkan kimi rong isi pen cepatir pipon si labang seningkan kimi talon pon lo nilitung piningan ingdeng hini lo apang seme nilitung bilo la sisona taksi nilitung ta la karbi pulo tangte tang tarik sike ilitung methang karbi ningkan kimi lo la nilitung la dagalong sayang deng pan abang ge nilitung akaprek deng pono the lo same methang la karbi kacepati abang ge nilitung bathali ki ap ting dong dang ke dong lapen samsuri ke cibung lahai bi pono masya ko kadu ka be ningkan kimi apot ili tum kopai da celang ponang si la ningkan kimi akopai laso ke cepate lo tari te menile tum bi pono la si lapang so ningkan se kalong nili tum da barika tirona rong along hembang pen cepatir pi pon mate larong sepen cepatir pi pon sini le tum laso celebration mang bi pon lo lapen labang so long nili tum pan nang kacerap do risonim so asong na dolo lapen ke mirjeng cuti kia terang alang ni tum halsame labang solong nang kacerap dun thek pot nilitum la barika terona rong la karbi ningkan kimi katalon pon akomiti pen alang thame churu pon la sinon ke bang je ningkan besame alang ni tum nang cerap dun verpo kai ke tan nilitum long ken kam nang cibi dun pupsi nilitum ning thel ladake ke pha pi ho pa war lang te majo la sinili tum la open stage pu bang nili tum ke avilon ta la sinang li tum ta thek monong lo ladak nili tum pu tilpar heng koi pai se dolo la sinili tum la bang so phanta nili tum chuning ri lo hala elected atam phan pusamel sar mudram le phe phan same pini alang li ke bang ji pu phan galang li chisik lo bon same CM a program do kok masalang ni bangone dalo la si nili tum phan alang li bang drip same nang li tum media through dipen labang so amisia selesi alang li nili tum phan ningkang sampen mu ke bang je ningkan bang ke ka biningkan kimi nang le aprang nili tum phan open stage nang pipon ji puning thesi alang li phan ka chuning ri pon dolo la si nili tum ningweta me lun kana malin dola labang so lun kana malin nang ke nili tum ke stage ke nonta pu methang si dak rong atung cerap ceto pensi bukin pon pasupi sa menili tumbang ke program mai pachun pon ko nilitung jilang so hawara long ke sarkar pen wa kera pa bang ke nang pitang da lapon la tawar dolo la pen ke keron hemsol hai dalang semel hai pen ke nilitum rengi nilitum non kenang so da bang ke lang nang tip da mi lang bang da nilitum pan non mat methang chusok long lela salap ta menilitum prabjin pen na implement pipo sining thelo la pen ke mi rehing busame non anta la so mi kilo le silang talong le darla he la si hala so por sami prabjin pen nilitum phan fulfill nang puri pipo sining thelo la pen nilitum phan aprang ta nilinang le tum thengno ningje lo rong ke set ta menilitum ma bilang la sala rong ke set sa menilitum phan na pipo na sonte nilitum dak barika terona rong sami alang li phan ning che the pikampo lapen ke non nang ilitum la dak adu ke duk prong la pangso program ki bilong ke nilitum la
art feeling mate land development la tanili tum dorkar pik la sinili tum methang ta un eta lo non bang ke duke boy side hime jang re side rong ta la pen ke sakuri ke duar mane ham se sakuri ke choklem ko hem ta vela la sinili tum non bang ke oi kimi la pen ke nili tum long ake sara tum sami ka do ka ve chingrum ben si ili tum ha wara long ta la lang thera long ke pa phi hub la jilang so warong ta ipilang nang pusi la bangso kar bining kan kimi ta menili tum thek der sami jabor ipam si ki bipon iklo la si non ke bang jia hot pusame nili tum bor ipon po la si la bangso ke bor ia long ke nili tum long kai ke la mirjeng terang la pen mirjeng chitiki terang lo la pen ke resemi sa song samelang ni tum keng kam nang chipidun gar ku selang li tum sami nili tum chuneng tu le thot lo la da don thong ke bra hodo la si la don thong ke ra phong mong be sinili tum mane ning kang sampen sekai si hini lapson pe sini tum bor ipen si kibipon la ta nili tum la dakarong bangke sakuri ke long bangke ave pina la si kacharli bangke dolo he mane biang den charli bom tum ta dolo la for grade tang ko kini bang sap sakuri abang ke choklem na tum ke dolo stame nili tum pining ta nili tum la bangso program ta nili tum chingwai pon lo la metri ke pas atau pini pisilation cupi ponang cupi pon unjima puita nili tum jakong ngai masi dipon un el si munex aning kana bangke nili tum dipon tulong pelotang te alang di tanah me nili tum la pisilation program pon la locar semaran me aning kan tur pon pan nili tum bor ipon pon la alam ke Langpher APHLCCC pen perang ke mai ke phapon son si Langpher constituency APHLCCC atum pen perang ke mai kang ni pon perang ke mai long alang li tum pen kaning je pon ke kedam tangani APHLC NGO tum kar biang long la pen Nagaland a hoya long areng sodam tak aphin alang li tum abang ke APHLC mai phujai ka thara phan se akoi kipi rong ke condemn lo la pen ning duk lo posi perang ke mai long pen Langpher APHLCCC atum pen perang ke mai long pen ning je pon tang te perang ke mai long kaning je pon alam thile ang ton pen arju pon iksana news report Karbing long news तो अप्रांग सी मीडिया कोर्टे तुम हना के रूपीलो नीली तुम कच्चो फाटेंग पर नंगली तुम के वैंग पोट सी पिनुवे नीली तुम पिपोट सी तोंग स्कॉट पेन लदा नंगली तुम हना चो फानों कोकमा बोलते लाहेलो नॉन मलोंग la NGO APHLC tuम kalili kalanglang la ake hai jaiga thar sir ake hai jaiga thar ke japon APHLC afan allegation ke wan mate jaiga thar sir nilitum president afan kalili kalanglang allegation ke wan aputhaksi nilitum karbiang longara atheng no hithe theni ke than nun ji ning hang asi lahanlo je non patumi la pen pini sita me nilitum theklong lo ba katu ko vetum da theklong ho jela NGO APHLC atuma bang la horizon AK village Agustin Kram Sarong dampen haladak pen an che bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke ake hai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pini chingki dam lo pini che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bons tami non aphitu bangke nilitum APHLC amai fujai ka thar sar fansi kalili kalanglang allegation wana lasi labangso alam labangso allegation kitia puthak nilitum ake hai kongrong pi la pen kala APHLC NGO atum do ana fa nilitum condemn no la pen ningduk che paklang no athema karbiang long ana tatum chini pe me je ake hai je ka thar sar ko puson si haladat Agustin Kramsa ka encroach ta hadak alangli kachirai tang along le long le ki thi dam men ka chujoram thek po la pen ke koson si je ka thar sar le forest land along dam pen haladak koson si muni da pan pek dam thek po athema non kechari bom BJP sarkar tumsi mondol lat mondor ARO pen chenglok
la pen ke council long land and revenue em an the BJP atum lo hala tum si la ARO tum phan la pen hala tum si mondola tum an fan si tame hala tum si kam ka chu toy lo la si hala dak je ka thar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam gali ge aki hai je ka thar sarle hala dak dam pen illegal la putta ka isu dam gali alang li tum si council pen and UCPC alang li tum si la ka do ka beta len pata ke isu dai lo bon ta non akoi li pi bang je ka thar pan pu bang la ke mang hu mi la pen ke la bang ke chini da ka lam lo je la ke thek lor pen si je ka thar sar mate la APSLC je ka thar sar ke japon fa mane ke pa phub dunji aja kong ke pe bob dunji la pen karbiang long ra da pan ka pa mang hura la je ka thar sar ke japon APSLC along ke pa dun de ji fan kapap man guji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke nilitum jong dak ji la pen ke karbiang long ra tum si tam ke chini ke nang sot je la ka do ka bi je ka thar sar fan ji tu long le chu jorde forest land along da lang li si ka bohai dam pu la ka do ka bi ke la ke kapachu bai pa me la pen ke karbiang long ra fan nang jong thui pe me la pen la bang ke je ka thar sar fan ning ke chi the tum ning ke chi the pa we der ji a fan si la non NGO EPSLC tu non molom dute sang sepen alang litum bidi kang limpen ke claim lo kasi nilitum labang so pu thake nilitum che don lunde la pen karbiang long ara tum hansi ta me chuning riji la hano nang litum ta asapta labang so lam ke nang litum ta kroi credit nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so allegation ke wan komalo polote nili asabu thani tu alang li kongrong pi alang li ta inut lo alang li kongrong pi ko malo polote lage ake damtang lang fer long ge alang li ex president lo EPSLC long ke lapen ge alang li ge damtang MEC huchita me alang li arjab dun lo bon sita me hala alang li karjab dun huchita me alang li fan lang ferara ta tu reject lo kosono reject puni ligi pu alang li fan dak 1 PS with 52 PS pen only 1 PS si alang li high jot 1 PS along si alang li fan wood pi jot kantu ko via PS atum ke alang li fan wood pi pe na si hala dak pen ilitum chini lo alang li fan ke kar lang ferara ta tum ta reject lo lapen hala bang sohut nilitum birtalong lo alang li ke la MEC election huchita me kongrong pi ke alang li BJP pen compromise tam de Guwahati lo lapen ke kunon non hejong ke dam tang MP election huchita me alang li ke along constituency long dam si je ka thar sar lake hinuda lapen alang li fan perem nang ji pusi ake hai je ka thar sar fan alang li camping ke dam lo lake nilitum le kaningje kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thandam atumsi labang sorry port ke central committee long wan no basi alang li ke BJP agent bino ha ke cheng alang li MEC ki through dun hut pen masi alang li ke BJP pen se kam claim ra void la pen agent la son na khak se alang li fan ke nang than bom no alang li moduram le test me arni alang li ke pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum jinang ke toy dun pon alang li to menang than bom lo lapen alam ta hok lo alang li ke agent lo lapen non la se alang li that lang fair EPSLC pen alang li kak jui si NGO EPSLC long ke join dun when na joke nilitum lang fair CC committee tum thang da kan hok ave ning ke oi ta ave la puson si lang fair rat tum man si tame alang li ke dam lo milu pusi kaningje side CYDC asong pen ingdeng phokar bising kan kimi me sen pen tereng langso resort along katalon pon thang ni phai isi ni jang karbiang long lakha ke thom chen thong constituency ke palo tereng langso resort along CYDC mati chen thong youth development committee la pen tereng langso resort managing committee atom pen ingdeng phokar bising kan kimi me sen pen katalon don bangso mai long alhia mana peng pen ex CYDC president Sipson Singnar kam sing rongphar than bang sam sing hanse KSA kong chun bang onward milik rong asar habiatum chetong don renti pinila bangso sengkan kimika talon panalong CYDC mai phu asot hansi pensi mai charipon la so long ka charabdun laki kong chun bang alir propensi charab chitodun lo sonsi pini bangso mai long ko sonsi karbiatum
อันสุสิเก็บปรางดุนจิมาลาเป็นปีปอดสิการบิเซงกันกิมิตาลอนนังกอกมาจะทันจิมุมปอนเรนตีโซนสิกลิมสมรตมาพันปัทุปรองโรสิตามิปัดูปอนเป็นเมเซนเป็นปัจจุนปอนบททาดังสุเป็นคอยติสุการเบียงลงนิวส์ Kedua mihang ni jang karbiang long arat doan pada militum cintong gitu dalam komiti angin pen. Mada cintong hari suwe jang angin pen nang itu mapan kardom pipa jirlo. Kini lapen kini lasaikan kimi akardom kedua pada mi sartisat kuat limang par doan pada mi militum song angin pen. Kardom pipa isi lincing du parti. Kini saikan kimi katalon anikan manang kalon bom bang komisi perengan itu indeng kawan kicok lo. Indeng po kecok katalonar ni bang dak tereng langsung resort mode tereng langsung kicu ikelang along club long sini itu adim hopon lo lapen itu mi at mesen pen pacun pontek lo lapen lapang so arong arat rong so arat man itu mi cing parti itu mahin pen thang nak tipi bajir kemowe samai kacu ning rikan tung lalo ini tu karbiara to anda mi anikan wangason karbi sengan mi itu talon bek nangci kacong datam hilowing kami itu mitang arong aja lo mitang nikan gini kata lo nama gini tuh apor sepi konvek nanti asik ini itu siapa sia songin pen kebang jilang arung kami itu talon pon pomsi lapen ang cerap din pompo busi karena yang long arat wan kami itu sudah di parti Indeng troksi lo chali oso maratoma phan karcho lapen ningkan kimi katalon thang ni phai siar ni korganthi constituency alo kurna sing nararong rong kera klamalong ningkan bang son thak thaksi pining le thota ingdeng troksi kechok lo chali oso maratoma phan karcho surihinira inkora pho a pharman karbi ningkan kimi talon pon ada por bhainer kepa por pen khorsing terang lapen ahema soratoma hin pen kason se pon bong kroka kumlin kra chun bang rupen hanse hin pen ingpu pon lapen don risatame ingpu pon la son sik tim somaratoma phan ason ke pathu ka chapati padupon lapen lengpum sokjon ke kan ka chapati pedupon lapen radamai pi pedupon alo anon tiso a hin pen mai chapem phu pon si Mayelong ji sing rong hanga hin pen aluhi pachini pon si dilip rong phara hin pen mai ke phalam thi ningji pon aluhi sarpo lapen chupha aluhi atuma hin pen HSLC HS lapen degree ang dengki unatuma phan archu pon bangso long alhi sarpo man pen dhoni tokbi ratsai claim bang lapen mondol phuloni revenue circle chophalhi hemai rongphar khorsing terang rupsing rongphar lapen ongdum ke thikiding atum chetong don agency nili pini engkan suri ni reng koi rapo asengkan thang tarik isi porting nong korganthi homosti arlo kuna singnararong pini ningkan kimi ketalon aso ajai megalong nidiphan chief guest aman pengpen nidiphan pedap orfai krehini loma pensi nidiphan kang thum karni ajai mek nang thumen arni lo tasini kecheng si nili kuna singnararong rongasar diuri bekarasar lapen perangki lapen klendun keng sarpo bangso ningkan kimi kepetir pi pon aliralon ki pi pen karbia khephan kebang jilang ningkan kimi bulote thang tari kisi henlo ko bangke dak pini una sinarong arong asar pa chukim jorang atum pensi dilitum pini karbiang long atok ono sitame pini ilitum laso ningkan kimi bangke dak pensi ilitum dak pun bu bisi lihin pen ning thelo la pen dak niliphan asojai meglon nang hang pen nili ke thekam ponlong ke ningkan sek pen SLC examination high secondary pass degree pass ason arat aphan amekar tuma phan asum usmar phan jitu ke pass pen pini asojai meglong karcho pon la bangke mepi ka sailo bus nilihin pen hokpon lo la pen lancho takalilang alang lituma bong karbi ningkan kimi hut rong siang bom pindeng sumpot pen lengpum kechon minso kirung ke pathu ajai mek sidame alang lituma hin ke dapat prang pen alang litum rong asar chukim chorang do an pen laso along klam along si chipati laso sai jai mek tame alang litum deng pon lasinili bangso arong kuna singarong arat ditu ke claim ke dam rong asar dum lapen amekara tum pen dhorom jati dhorom pachi pupe pin pen long vet iklai vet karbiningkan mi ke talon pon ke me pik asailo la pusi nilhin pen
jong pon lo